Go aac. Mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yiem naaiv norm deic-bung ninh mbuo zoux nauc nyutc. Naaiv wuov se ganh miuc nyei ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei zinh hnyangx nor. Yie mbuo daaih naaiv daaih taux nor nziaauc mangc ninh mbuo. Ninh mbuo naaiv nor dorngx haaix lauh zungv ninh mbuo zungv zoux nzueic. Ih hnoi dongh norm phone naaiv ziux daaih maiv nangc yaauc oc. Yie live daaih bun mbuo mienh muoz mbuo caux yie mangc hoc naaiv ninh mbuo mv deix se wuov ganh miuc. Naaiv ndau se wuov ganh miuc ninh mbuo zoux nauc nyutc zoux kuh mangc. Hnoi deix live daaih nziex maiv nangc zien maiv nangc mengh beiv oc mbuo mienh muoz mbuo se mangc gaax. Mv deix se wuov ganh miuc nyei, ganh miuc nyei ga'naaiv. Naaiv deix se yietc kaaix wuov ganh miuc oc mbuo mienh muoz-doic. Yie mingh ndau aengx live diqv din ndau. Nor se ninh mbuo zorqv aapv. Daaih ndau mangc gaax. Aengx deix se zorqv aapv. Maaih mienh camv daaih. Duqv nor deix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc hnangv oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Naaiv zungv duih mbiungc aqv. Yie mbuo nzuonx aqv, yie mbuo nzuonx mingh maaih deix gong. Laengz zingh deix aengx buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic norm.